kasih ni roha dohot damai nasian di bata amatta. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus madungani hita. Amin. Huria na hinaholongan. Turpuk nagabe rinungan di bagasan sadarion Jumat 10 Mei 2022. Dienet mesian pangukapon 10 sada ayat 15. Sonon ma didoktisi. Dungi di palu suru-suruan na papituhon masa runena. Jadi masa maswara na gogo di banua gicang akka di padok. Nunga sahat tutu hattai dohot tu Kristus nai harajaon ni hasianganon. Bangkit raja ma ibana rodi saliling-liling na. Ido sahat na. Bangkit raja ma ibana. Akkadongan sa porsyaon. Adong sada sarito na maripola. Adong sahalak dagdanak nalilu di sada tobbak. Jupang ni dagdanakon ma sada anak ni babiat. Hira na baru tubu dope jala ditadikon idukna do ibana. So binoto sialana buasa ditadikon idukna. Dungi di pagudang-gudang dagdanakon do anak ni babiati sahat tu na balga. Dileok do mangan ganupari huhut rap marmiam-miam do ibana. Dohot anak ni babiaton jala gabi mardonga do ibana. Dilalaon nyari lemagudang do anak ni babiaton rap hon dagdanakon. Gabi babiat nagarang jala gagah perkasa. Disada tiki dukon gabi doli-doli madagdanak naking rap dohot anak ni babiat merdalat-dalat di tongan ni harangani. Topu maro ulok daring na marbisa siat dakkan ni hau na bulun nanayang mamulkak doli-doli dongan ni babiati. Marsiranggut do ulok dot anak ni babiaton alai ujung namonang do anak ni babiati jala mati do ulok daringi. Mulu na jolo anak ni babiati dang margelok. Alai dukun magudang justru gabi sada binatang buas na margugu. Paluahu doli-doli isian parmaraan jala sudah do mate ibana. Akkadongan sapor siang uju haroro ni Tuhan Yesus tu purtibion. Sorang ibana di barani pinahan na lea. Songun sada poso-poso naso margugu. Alai dung harorona na padua halihon. Narodo Yesus gabi panguhum dohot raja. Dakolan songon si palua ibana. Alai harorona lahu manguhumi akkana soporsea. Akka si bulis. Dohot si huton perjahat. Jati diri singa tetaplah seekor singa walaupun di mana ia berada. Demikian juga Allah yang meski meninggalkan singgasananya di surga dalam diri Yesus, dialah tetaplah Tuhan. Huria na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus. Molo na tutuhi ta anak ni raja. Anak ni debata. Naeng ma memang ikun bagas. Uhir di bagasan rohata ima parohahon ni anak ni raja. Anak ni debata. Ikon adong roha biar. Roha na uduk tulomo ni roha ni debata asa unang hona uhupita. Dang boy sa sitong na maralo tu raja. Ido bain asa unang memang dijakon raja. Ima Jesusi hita. Tauloy ma ibana. Asa gabe parsidohot hita di horong na badia di jolona. Jala gabe halomongan ni debata hita dungi parjabar di hanguluan saliling-liling na. Amin. Horas madihita saluhutna selamat beraktivitas ma debata mangaramoti.